Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Tabii ki de Skate Yarışı oynayacağız. Skate Yarışı'nın yeni bölümü çok eğlenceli. Ben bir kere oynadım. Oynamıştım belli zaten. Oradaki gözüküyordu yoksa. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Skate ne zamandan beri oynamamıştık hatırlıyorsanız. Başladı. Şimdi Skate Yarışı'nın saçını kel mi yapalım yoksa yapıştırıcıyla böyle havaya mı kalksın? Sen yapmak isteyen o yapıştırıcı çok komik olur. Arkadaşlar karar verelim. Neyse videoda bakarız. Acaba hangisini yapacağız? Şu an böyle ilerletelim karakterimizi. Bakın arkadaşlar burası yeni odada göstermiştim size zaten. Çok güzel. Arkadaşlar fotoğrafına bakın el sallıyor. Merhaba. Arkada insanlar var. Spor yapıyor burada. Kaldıralım şunu aletle. Kaldırılırsa keşke ya. O çok kötüydü. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz ya burada? Uyalanıyoruz neredeyse hadi. Arkadaşlar. Öbür banyo. Arkadaşlar geliyoruz banyoya. Arkadaşlar şey, gördünüz mü? Şuradan Sıla geliyor içinden. Üst katı çıktı arkadaşlar. Hızlıca. Allah'ım. Ay! Kaçın. Arkadaşlar. Arkadaşlar nereden düştüm? Arkadaşlar kovalıyor bizi. Arkadaşlar böyle kovalayacak mı bizi bu? Ay dolanıp duruyoruz. Arkadaşlar yakalanacağım, arkama bakamıyorum. Arkadaşlar ne yapacağız? Ya bırak be, Allah Allah. Bırak be peşimizi. Abi. Yakalayacak da illa da yakalayacak ya. Allah. Kaçacağız. Evet sonunda. Peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Neyse biz bu bölümü geçmiş olduk. Bayağı dakika geçti bizi yakalıyor ya. Allah. Ay, düşecektim. Arkadaşlar ağacın üstüne çıkayım mı? Çıkılıyor mu? Çıkılıyor herhalde. Ay çıkmadı yani. Arkadaşlar. Şey çıktım az önce. Hadi çıkıyorum ben. Arkadaşlar burası neden yapılmış ya? Gölgelik yapmışlar. Ama skate hiç oraya oturak koyup oturmak böyle. Rahatça böyle oturacak. Gazete okuyacak. Ne güzel işte. Yani orada iş yok yani. Evde bizi kovalamak. Tek amacı bizi kovalamak ya. Tek amacı. Ay başladı. Çıkacağım ya. Saç kel olacak herhalde. Yapıştırıcı kaçsaydık herhalde olurdu. Öyle bir hatırlıyorum. Hadi. Saçını kel yap. Allah Allah. Kel yap. Arkadaşlar. Bu erkek sandım. Çıkarken orada. Banyodan. Erkek sandım ya. Tam da erkeğe benziyor. Arkadaşlar şimdi yani hangi bölüme geçtiğimizi hatırlıyorum. O bank mıydı? Şezlong veya banktı. Şezlong diyebiliyorum. Bak şu şey var ya yanından geçti. Şezlong'a yatacak ama biz Şezlong ne yapacağız? Yine engelleyeceğiz. Şezlong'un bacağını kıracağız. Ama hangi ayağını kıracağımı bilmiyorum Şezlong'un. Bakacağız. Yani hangi ayağındayken onu biliyorum da. Ay canımız gitti.
Eve girsene. Eve git. Hadi. Canımız çok az. Enerji içeceği var mı burada? Yok. Canımız çok az ama. Ölmeyiz inşallah. Kapanlara kapılmamaya çalışalım bence. Yoksa öleceğiz. Tamam gidelim. Son bölüme çok az kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok eğlenceli dedim yanlışlıkla. El dedim ya da. Arkadaşlar geldi. Ya yine mi ya? Arkadaşlar çok hızlanmış bu skelet için peşimizi bırakmıyor. Arkadaşlar otun içinden geçti. Biz geçemiyoruz ama. Arkadaşlar ya. Ya of. Neyse arkadaşlar öldük artık. Canımız yoktu. Ben niye içecek almadım paramı? 450 liram vardı ya. Arkadaşlar ya. Şu an canımız yok. Hemen almam gereken enerji içeceği aldım. Aldım gitti. Almadın mı? Almadın mı? Almışım ya. Almışımdır. Tamam almış. Ama arkadaşlar hala canımız bir. Gidelim alışverişe gidelim. Almışız. Of canımız ne çoğaldı be. Orada tam yani yapmıştık. Geç bizi yakaladı ya. Of canımız gitti bir anda. Of. Oy. Arkadaşlar bu arada size söyledim mi bilmiyorum ama şu bütün kapıları açıyor. Şu şey bütün kapıları açıyor arkadaşlar. Bütün kırmızı kapıyı açıyor. Ondan sonra sarı diyorum. Kırmızı kapıyı açıyor. Mavi kapıyı açıyor. Yeşil kapıyı açıyor. Arkadaşlar bu arada oyunun yeni özellikler gelmiş. Kaçırmayın sakın ama video izlerseniz oluyor diye biliyorum. Arkadaşlar geliyor. Kaçın. Ay! Arkadaşlar ben bağırıyorum sürekli. İçime bir korku düşüyor. Kaçın. Çöp kovası değişmiş. Sizinle ne alakası? Görmüyorum şu an. Bırak bizi kovalamayı. Biz niye bir insanın evinde dolaşıyoruz ki? Neyse artık dolaşalım. Ona cezalar verelim. O bize kötü şeyler yaptı. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Onun kötülükleri yapalım. Sinirlendim. Ben de her şey sinirleniyorum ya. Bak otun içinden geçemiyorum. Otlar ne değişik ya? Şuna bakın. Ne değişik. Hepsi aynı. Aynı şekilde. Çok garip gözüküyor. Bak mesela kapının üstünden geçmeyen kapıyı açıp pot diye düşüyor. Eve girdi. Koşun. Hangisi buydu değil mi bu? Evet. Bu mu? Kaçın. Şimdi aşamamız kaçmak. Kaçma aşaması 1. İnşallah yakalamaz bu sefer. Yakalamaz diye düşünüyorum bence. Biz ilerliyoruz böyle geziniyoruz. Ne güzel çiçekleri vermiş. Ama şuradaki 3 de aynı arkamızda. Ay canımız bitti ama ne de olsa buraya gelmiyor. 0 canımız. Canımız 0 arkadaşlar. Neredeyse yürüyemiyoruz. Neyse zaten yenmiş olacağız. Ne yani kaybediyormuşuz. Çok üzülüyorum ya abi. Bak yani zıplanmıyor şu an. Tam canımız gelmişti. Arkadaşlar nasıl düştüğünü gördünüz mü? Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sobasına su dökeceğiz. Benzin dökeceğiz. Canımız yok. Yine canımız yok. Arkadaşlar çok iskelet içeri kalmamaya çalışmamız lazım. Çünkü kıvranınca canımız koşa canımız bitiyor. Neden? Ben de bilmiyorum. Neden? Ya arkadaşlar. Ya of.
kadar para harcadık ya. Ne güzel para biriktiriyordum. Of! Burası yok. Su az bize. Su. Sketcher'ın suyu. Arkadaşlar kaçın. Korkuyorum. Kaçın. Kaçtık ya en sonunda. Görecek. Hı. Buraya, bu odaya gelmesin lütfen. Bak lütfen bu odaya gelmesin. Dışarı çık. Çık ya da. Oraya geliyor. Allah billahi oraya geliyor. Oraya gidecek mi? Evet oraya gidiyor. Benzin de lazım bize arkadaşlar. Ne benzin diyeceksiniz. Biliyorum ama yani benzin de lazım. Dışarı kapıyı açabiliyor mu? Açabiliriz diye düşünüyorum. Da at. Islattık. Açıldı. Ya arkadaşlar ya ne güzel dışarı çıkmıştık ya. O da dışarı. Biz nereye gidersek oraya geliyor. Uf. Biz nereye gidersek oraya gelecek millet. Bak dışarı spor yapıyor. Biraz tontiş. Benim gibi zayıf değil yani. Buradan mı? Dışarı çıkacağım. Ha dolap açtım. Daha yeni görüyorum sanki. Şurada oturabilsem keşke. Yorulduk arkadaşlar yürüyerek. Bu ne? Ha çikolata. Çikolata ikram mı? Çikolata ikram edelim mi? Çikolata atabilir miyiz? Atamadım. Neyse yerden çikolata alıp yer yani. Ne sakıncası var ki? Canımız gidiyor. Tamam canımız gidiyor. Arkadaşlar bu bölümü geçemeyeceğiz biz. Canım gidiyor çünkü. Benzin alamadık çünkü ya. Benzin kavuştun artık bize. Çok mutluyum. Ay çok sinirli gözüküyor. Canımız bir arkadaşlar. Canımız gitti. Aldım gitti ya. Ya şu an 100 liramız veya 0 liramız kalmış olabilir. Ya dışarı çık ya. Biz de dışarıdayız olsun dışarı çık. Evde durma yani. Ha? Üst kata çıkıyor tamam. Üst kat değil. Suyu alalım elimize. Bir dökelim. Benzin dökelim. Sonra kaçalım. Ne diyor bunu ya? İngilizce bir şeyler konuşuyor. Enerji içeceği buldum çok mutluyum şu an. Oh. Enerjimiz çoğaldı. Şu an çok enerjiyiz. Evet galiba yeneceğiz. İnşallah o da. Yani amin. Yani en sonunda. Arkadaşlar bugün bu kadar. Ben çok eğlendim. Abone ol. Bol like'ları atmayı unutmayın. Ben çok eğlendim. Umarım eğlenmişsiniz. Hoşça kalın.